Gentis, kuza más sábi ki ten na mundu é ka karni, gentis, é ka pexi, é ka nen maionezi ku ketchup sima N fla nho na prizenti vídiu. Kuza más sábi ki ten na mundu, gentis, é pitada. Gentis, pitada ki mudjer tene na kantu perna É kuza más sábi ki ten na mundu é kel un pitada la. Kel-la ki é kuza más sábi ki ten na mundu. Ka ten otu kuza na mundu más sábi ki pitada. Nhos ten ki ta abri kurason pa nhos papia rixu, pa nhos ka ta rixu, pa nhos fla pitada é kuza más sábi ki ten na mundu. Gentis, pitada ta pô ómi ta manxe, ta trabadja sima dodu na friu ku txuba pa ten un kuza di Kubri si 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 dizeju. Gentis, pitada ta po omi ku gera, pitada sa ta po mudjeris ku gera, pitada sa ta kria un monti, un monti, un monti, un monti prubulema. Pamodi? Pamodi é sabi, pitada é doxi, gentis. Ten mudjer ki ten pitada ki ten asu nel, ki ta tira omi. I ora ki mudjer ten asu na pitada ta tira omi, omi ta bai pa la. Gentis, omi nansi Omi, omi ta more omi. Rapaz oia di oxi N sta xatiadu ku nhos pamodi N ata oia mudjer sta fozi vidu ta kritika nhos omi sima N ka sa kuse. Anhos, nhos ta fika paradu nhos ka ta da boka pa nhos fla nada. Gentis nhos podi xinta kadera na txon nhos kritika omi sima nhos kre. Omi nansi omi, omi ta more omi. Ten kes omis ki ka ta ki ta nansi omi mas Ki ka ta móre ómi, ta móre mudjer pamodi e ta dadu ku Zé Kadiabu na korpu ki ta fronta ku sábi, ten ki ta abri furu pa e resebe. Oxi N ta fala ku nhos pin pin pilin pilan. Gentis, ka nho dexa nos ómis kabuverdianu ser maltratadu ku palavras malífikas di kel manera sin si. Nhos ka pode manxe pa nhos manxe pa nhos koba ómi di kel manera sin si. Gentis, ka nhos koba ómi pamodi nho nho ben di ómi tanbe. Na kel koba ki nhos ta koba ómi, nhos ta mete tudu ómi na mesmu saku. I nhos sa ta kria grandi prubléma déntu kaza nes momentu di sinsi na kritika ómi. Nhos sa ta kria grandis prublémas pamodi sa poi mudjer tudu diskunfiadu di ómi, mas tanbê mudjer nhos rabri kadera na txon. Nhos aguenta nhos kazamentu, ken ki sta kazadu, nhos aguenta nhos relason, ken ki ten ki ten relasionamentu, ki ten namoradu, ki tene un xeri pa ladu, kel-li kel otu, sikrê ka di bo, ka sô di bo, mas aguenta kadera na txon, xinta kadera na txon, lapi lapidu na txon. Bu batalha pa di bo. Ka bu dexa mudjeris ki ta manda boka, mudjeris ki sta sufridas di ser relason ki es tivi, ka bu dexa ben stragau ku bu maridu dentu kaza. Gentis, nhos para di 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 fozi pulemikas entri omi ku mudjeris, nhos para di kritika mudjeris, nhos para di kritika omi, ka nu kritika kunpanheru, kel-la ka ten piada ninhuma kuza ki sa ta kontise oji en dia na redi sosial. Mudjeris ki gosta dja so tene ses prublema, kel sta sufridu so entra na redi sosial ten ki ta bai pa ba Kulpa omi, ma omi kauverdianu, mi keli omi kauverdianu, kel otu omi kauverdianu ka inpresta, e ki ken ki inpresta? E kenha ki inpresta? Nhos fla-m kenha ki inpresta? Nhos fla-m ki omi ki inpresta? Nhos fla-m ki omi ki inpresta purke si omi kauverdianu ka inpresta, ka ten nun omi na mundu ki inpresta ki omi kauverdianu e omi di familia, omi ta batalha pa da si familia kumida, omi kauverdianu kel ki e omi, kel ki e omi propi, omi, omi ku H maiuskula. Ma di kontu ma fla é ka obu, omi. Omi kel ki kel ki omi ta batalha pa si familia, ta ta luta pa si familia pa ten, ta luta pa si familia ser filis, ki nada ka ta falta dentu kantu kasa. Desdi tenpu antigu omi ta luta na pobreza, na friu, na txuba pa nada ka faltal. Ka ta dizisti nunka, omis di Cabo Verdeano ka ta dizisti. Agora pamodi omi nansi omi, omi si atxa si pitada di di ki e parsi pa e rabenta, e ta rabenta pamodi mudjer bira. Ami nka ta fala mal di mudjer, e ka nha stilu, nhos sabi gentis, ami e ka nha stilu di fala mal di mudjer pamodi mi nta rispeta isu, pamodi mi ngosta di mudjer, ami si nka gosta di mudjer nton, nton mi e paluderu ke? Nton, ami ngosta di mudjer, mas nta rispeta mudjer tanbe, i nta fla nhos un kuza, gentis, Ora ki nhos ta papia di omi, nhos papia di omi en jeral, pamodi branku ka midjor ki kauverdianu, musulmanu ka midjor ki kauverdianu, otu rasas ka, rasa é branku ku pretu ki ten, ka ten, ka ten 20 tipu di rasa. Bo ta intende? Tudu é omi, nhos fala di omi en jeral, purki omi tudu é kel me, omi tudu é igual, omi tudu é igual. Nhos dexa di ter paranoia di fika ta fala mal di omi, un be bai, un be bai na redi sosial ki ka sta kaba, ka ten piada mas, ka ten piada mas, inda tudu. Otu tudu tola ta bati palma, ta bati palma, ta bati palma. Kes palma ki nhos ta bati la sin si, kela ki piada ki ten, ki ki piada ki ten, bo ta apoia ne, bo ta apoia. Gentis, kada kenha ta sufri di si manera. Ten un monti mudjer ki ka sufri ku omi ti oxi. Ten un monti mudjer ki sta dretu dentu di kaza ku si maridu, ku si familia, ki ka sufri ku omi ti oxi. N ten serteza, gentis. Ami N ta oja tudu santu dia. Nton, anho nhos ata, nhos ata, nhos ata anda so ku algen mariadu nton, purki ami N ta anda ku, ku tudu tipu di algen, N ta anda ku dretu, N ta anda ku, ku, ku mariadu. Mas, Falandu mal di omi ka ta rezolve ninhun ninhun prublema na sosiedadi, purki omi bon sta txeu dimas. E sima nhos mudjer, nhos sta sta. Monti mudjer ki é dretu. Nu ka ta poi tudu na mesmu saku. Ka poi kontise tudu kes paranoia ku kuza kes telenovela ki kontise nsi. Pa na poi mudjer na mesmu saku pa nu fla ma mudjer Sim senhora, sa mudjer ka ta faze putaria ku bureza ku tudu sima omi sa ta faze si ku mudjer sa ta faze tambe. Tudu sta kel me, tudu sta kel me. Gentis, kada dia ka ta manxe ata parse un kornudu. Kada dia ka ta manxe ta parse, dja omi so kaza e kornudu. Pa omi so sai di kaza ba un kau e pode konta ma el me kornudu. Mas tudu mudjer e ka si. E ka tudu mudjer ki ta faze kel papel ki nhos ta faze si pamodi nho mudjer nhos ka perde kabesa sima nhos ta nhos ten un relason ki ka ta da nhos ta entra logu na kel otu ka ta da nhos ta entra logu na kel otu ka ta da. Batete tudu planeta dja ka konxe nhos. Ora ki nhos konxedu dipôs di kusé, kusé ki ta kontise? Ninhun ómi ka ta da-u valor. Mudjer ten ki ta pô na mansu pa ranja se algen sertu, pô na mansu pa ka fadiga. Mudjer ka pode ten kadera kenti. Nhos dexa di kel kuza di kadera kenti ki nhos ten si, pamodi ka ta rezolve ninhun prubléma. Ora ki mudjer ten kadera kenti, el ta panha mau, purki oji ta ranja ku ku Paulu, manhan ku Zé, otu manhan ku Karlu, otu ku Paulu, un bê bai, el troka di ómi. Dipôs, amigo, si N ba ranja ku el, N ta anda na rua modi? Pa N anda na rua si, asi, asi. Pa un rostu labantadu ka trabadju na rua. Ora ku anda ku rostu labantadu, ki yo sai ma flanu, yo konxe bu mudjer, kel otu e konxe, kel otu e konxe, kel otu konxe, bu ka ta na fixi. E sima omi tanbe, omi ta ranja ku mudjer pa rispeitu mutu, nu ten ki ta rispeita kunpanheru. Mas, omi ka sima mudjer. Nhos ten ki ta mete na nhos kabesa ma omi me ka sima mudjer. Omi e omi, mudjer e mudjer. Abo nton si omi bai la si si bai, da kuzé ka diabu kume algen. Abo ta manxeru, manhan tanbe, bu ta sai, bu ta bai tanbe, bu ta bai ta faze mesma koisa. Pamodi omi dja kumete eru, abo ta kumete eru, riba kumete eru, bu ta faze mesma koisa. Ka bu konpara ku omi nunka, mudjer nunka ka nhos konpara ku omi. Nhos xinta ketu na nhos kau, nhos guarda nhos relason, ka bu konpara ku omi nunka. Pamodi omi nase omi ta mori omi. Nu ka ta fla ma omi é porku pamodi é kel porkaria ka ta algen ka debe koba kel otu pa fla porku, porka kel kel otu kel-la ka ten piada. Ka pamodi omi é porku, pamodi omi é omi, é matxu. Un matxu senpri ta anda si. Matxu ka pode oia, djobe si bu ta oia un katxor, ta oia un kadela na rua, katxor, katxor matxu Ta oia un kadela na rua ta pasa si ta mira kos ta xinti dja bai dja lenbra-l pitada. E lingua el ki ta poi ta bai ta txera e ta txera ta da ku lingua tak pamodi e e matxu tudu kel ki é matxu é si tudu matxu é si mas i ka pamodi matxu ta fase merda ki mudjer ten ki ta kore pa fase tras nunka ka nhos poi na kabesa kila si nhos oia omi ta fase porkaria ka nhos sigi ka nhos sigi ka ta da raparti ma ka nhos sigi Kuza ki omi ta faze nunka, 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 nunka. Pamodi sinon nhos ta bira mudjer di mundu, sinon nhos ta bira pubela, nhos ta faze pubela, lixu, kaxoti lixu, kontentor di lixu, kontentor di lixu ki tudu lixu ta gira ta podu. Pamodi é ka mesma kuza, omi si kre faze porkaria bo ka bu sigi kaminhu di omi, mudjer ten ki ta ten kabesa tola. Nhos un monti ki ten nhos maridu dentu kantu kasa, si ka nhos ta evita sugura na redi sosial, nhos poi juiz na kabesa ka nhos faze sima ki mudjeris voluntaria sa ta faze si. Ka nhos fala sima es i nho dexa di paranoia di fala mal di omi pamodi tudu algen ta kore txada tudu omi ta kore txada ka ten omi ka ta kore txada gentis.